Vamos a Lucas We're going to Luke 15, del 11 al 24. chapter 15, 15, from verse 11 to 24. alabanzas al Señor. Bendito Dios. Praises be to the Lord. Leemos en el nombre del Padre, del Hijo y su Santo Espíritu, con su bendición. We read in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Dice la parábola del Hijo Pródigo. También dijo un hombre, tenía 2 hijos, y el menor de ellos dijo a su padre: Padre, dame la parte de los bienes que me corresponde, y les repartió los bienes. No muchos días después, juntándose todo el hijo menor, se fue lejos a una provincia apartada, y allí desperdició sus bienes viviendo perdidamente. Y cuando todo lo hubo malgastado, vino una gran hambre en aquella provincia y comenzó a faltarle. Y fue y se arrimó a uno de los ciudadanos de aquella tierra, el cual le envió a su hacienda para que apacentase cerdos. Y deseaba llenar su vientre de las algarrobas que comían los cerdos, pero nadie le daba. Y volviendo en sí dijo: ¿Cuántos jornaleros en casa de mi padre tienen abundancia de pan, y yo aquí perezco de hambre? Me levantaré e iré a mi padre y le diré: Padre, he pecado contra el cielo y contra ti. Ya no soy digno de ser llamado tu hijo. Hazme como a uno de tus jornaleros. Y levantándose vino a su padre, y cuando aún estaba lejos, lo vio su padre y fue movido a misericordia. Y corrió y se echó sobre su cuello, y le besó. Y el hijo le dijo: Padre, he pecado contra el cielo y contra ti, ya no soy digno de ser llamado tu hijo. Pero el padre dijo a sus siervos: Sacad el mejor vestido, y vestidle, y poned un anillo en su mano, y calzado en sus pies. Y traed el becerro gordo, y matadlo, y comamos y hagamos fiesta, porque este es mi hijo muerto era, y se ha revivido, se había perdido, y es hallado, y comenzaron a regocijarse. Amén. He said, a certain man had 2 sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falleth to me. And he divided unto them his living. And not many days after the younger son gathered all together, and took his journey into a far country, and there wasted his substance with riotous living. And when he had spent all, there arose a mighty famine in that land, and he began to be in want. And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his fields to feed swine. And he would fain have filled his belly with the husks that the swine did eat, and no man gave unto him. And when he came to himself, he said, How many hired servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger? I will arise and go to my father, and will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee, and am no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servants. And he arose and came to his father. But when he was yet a great way off, his father saw him, and had compassion, and ran and fell on his neck and kissed him. And the son said unto him, Father, I have sinned against heaven and in thy sight, and am no more worthy to be called your son. But the father said to his servants, Bring forth the best robe, and put it on him, and put a ring on his hand, and shoes on his feet. And bring hither the fatted calf, and kill it, and let us eat and make merry. For this my son was dead, and is alive again, and was lost, and is found. And they began to be merry. Amén. Para empezar también con esta parábola, To begin with, in this parable, quisiera empezar con los versículos
1 y 2 del capítulo 15 de Lucas. I would like us to start with verse 1 and 2 of this same chapter, chapter 15, Luke 15, verse 1 and 2. Voy a leer. I'll read it. Se acercaban a Jesús todos los publicanos y pecadores para oírle, y los fariseos y los escribas murmuraban diciendo: Este a los pecadores recibe y con ellos come. Then drew near unto him all the publicans and sinners for to hear him. And the Pharisees and scribes murmured, saying, This man receiveth sinners and eats with sinners and eats with them. Bueno, aquí había muchos, como dice la palabra acá, había muchos muchos pecadores y publicanos, que los publicanos eran los recaudadores de impuestos que el gobierno romano empleaba, que eran judíos, pero que empleaba para poder obtener los tributos del pueblo judío. This scripture shows us that there was many publicans. The publicans were basically like the tax collectors of those days who were hired by the Roman people, but they were Jews who were hired to actually go and get the money and tax it from the Jews themselves. Como dice estos versículos 1 y 2, muchos se acercaban, muchos pecadores, dice, se acercaban. No sabemos qué clase de pecadores eran, pero se supone que eran ladrones, hasta prostitutas, o sea, de toda clase de pecadores. And so we also see that even sinners were drawn near to hear the words of Jesus. And when it says sinners, we can assume that there was all sorts of sinners, from thieves to prostitutes to many types of sinners. Y entre ellos estaban los publicanos, que eran odiados por el pueblo judío porque eran personas que perseguían a las personas para obtener los tributos del pueblo judío, pero recargaban mucho más de lo que los romanos pedían. And amongst them were the publicans, which were like the tax collectors, where they were hated by the Jewish people because they would also collect more than what they were supposed to, so there was also theft in between. Pero entre ellos también estaban los fariseos y los que dicen los doctores de la ley, que eran los que también estaban ahí entre ellos, pero estos solamente eran para criticar y murmurar de Jesús. But amongst them also were the scribes and Pharisees, which were basically the religious people of that time, but they were there to criticize and to mock Jesus. Y la principal crítica y murmuración contra Jesús era que se acercaba, o sea, comía con los pecadores y con los publicanos, y también los recibía y se acercaba a ellos. And the principal criticism that that Jesus was receiving, that he would get from the Pharisees and the scribes, was that they would accuse him, saying, "You draw close to the publicans and the sinners, and you eat with them." Y ahí es cuando Jesucristo les da 3 parábolas que están en el capítulo 15 de Lucas. And that's when Jesus gives them 3 parables, which are found here in Luke 15. Creo que las 2 primeras las hemos visto antes, I pero believe we've seen the first 2 beforehand. son la parábola de la oveja perdida y la parábola de la moneda perdida. Where we've seen in the past about the parable of the lost sheep, and we've also seen the parable of the lost coin. Así que ahora vamos a tratar, no toda la parábola del hijo pródigo, porque tiene 2 partes. Que la primera que vamos a tratar con el hijo menor nomás, porque la segunda parte es con la del hijo mayor, que es de los últimos versículos. And we'll have a look at a part of this parable, which is about the prodigal son, because it actually has 2 parts. You see, there's the part of the son that went astray, but there's also the son that didn't go astray, the one that was always there with the father. En esta parábola encontramos 3 personajes principales, In this parable, we find 3 main characters, que es el padre, which is the father, el hijo menor the younger son, y el hijo mayor. and the older son. El padre dice que la palabra que era un hombre rico, The un father, hombre de hacienda, un hombre de mucho dinero. well, the word describes him as a very big businessman, that he had a lot of cattle and he had a lot of goods.
como toda persona de campo, nosotros sabemos que ellos se hacen de plata a costa de mucho trabajo, de mucho esfuerzo. And like many people who work in the farm or have big farms, they basically make a living and a profit of the very things that are produced in that farm. O sea, se desprende que se supone, que no lo dice la parábola todas las cosas, pero se supone que era un hombre de esfuerzo, de trabajo y también que era generoso, muy generoso. And so the parable doesn't necessarily say it, but it is supposed that based on the character that we can see of the owner of that farm, which is the figure of the father here, that he was a man who was very rich, he was a hard-working man, but at the same time he was very generous. Esto lo deducimos por la palabra misma que dice que era muy generoso con los jornaleros que tenían abundancia de pan. And this we can depict and we can find when the younger son, as in the prodigal son, when he came to his own mind and he says, well, in the house of my father he's got many servants who have many bread and they've got much. So that's where we can see that the owner, which is his father, had a lot of goods. Al leer también un poco más profundamente podemos ver que ese era un buen padre, benevolente con sus hijos y le daba buenos consejos y sabio, lo educó muy bien. And we can also see that by the scripture, the characteristic of the father here, where he's a very benevolent character, a good character, and somebody who you could see of good education for his children. Como todo buen padre, no quiere que nada le pase mal a sus hijos y a pesar de que sus hijos, lo que estaba haciendo el hijo menor estaba en contra de la ley, porque a él no le correspondía todo, mientras el padre estuviera vivo, no le correspondía pedir la herencia. And as all good fathers, obviously we see that fathers don't want anything wrong or bad happening to their children, but at the same time we see that there was no holding back of the when he was asked if he could be given, like if he would give a portion of his goods as an inheritance to one of his sons. Pero suponemos también que este padre aconsejó bastante bien a su hijo y no creo que se le haya dado de buena primera, pero le aconsejó como el hijo, como todo joven, ellos quieren vivir su vida y bueno, el padre puso, bueno, no pudo más y no desea estar mal con su hijo y fue benevolente con él y le cedió lo que él pidió. And so we can see here that, as any good father would do, we can suppose here from the character we see of the scripture that this father would have educated his son, he would have counseled his son in the right way, but still being a benevolent and a good father, he's obviously given to his son what his son was asking. Bueno, este hijo menor era un poco, como le digo, diferente al hijo mayor, porque todos no son iguales. Now this younger son was different to the older son because they're not all the same. Ya se sabe que no era un adolescente, sino el padre no lo había dejado salir. Now we know he wasn't underage because otherwise his father wouldn't have let him go his way. Era el menor de los dos, pero ya era un adulto, o sea, ya podía salir fuera de la autoridad de su padre. And so we see that he was not a youth anymore. He was a full-grown man. He was an adult, and therefore he could come out of living under his father's authority. Así que el padre después lo que decidió dividir la herencia, lo que le correspondía entre sus dos hijos. So we see there that what the father of the house did was he divided the inheritances to what was corresponding to his younger son. Y respetó el libre albedrío que decimos, o sea, no se puso a discutir con el hijo, sino lo respetó. El libre albedrío, o sea, que el hijo decidiera seguir el camino bueno o el malo. And so we see also that he respected the free will of his youngest son. He did not intermeddle with that. He basically respected that and let him decide for himself whether he wanted good or evil. Y eso nos pasa mucho, yo creo que muchos
yo lo digo por mí mismo, que a veces no hay caso convencer a los hijos. Es muy difícil, por más que uno le está mostrando por la experiencia y todo, que van a seguir un camino malo, pero errado, pero ellos insisten. ¿Y qué podemos hacer nosotros? And so many times I see that even for the most, that we sit down with them or we could try and advise them and share them experiences we've gone through and say this path is bad, but still they make their own decision at the end of the day. Bueno, el hijo mayor era un hijo obediente, trabajador y apegado a su padre porque se ve que no puso ninguna tesis y siguió trabajando junto a su padre. And we see that the oldest son here, on his character, he was a hard-working person, kept on faithful with his father, and he remained with his father. Y estos son los tres personajes entonces que tenemos principales dentro de esta parábola. And these are the three main characters that we see in this parable. Bueno, este hijo insensato, como le podemos decir, se olvida de su familia y se aleja, dice, una provincia muy lejana. Y bueno, Well, this son that we see, the younger son, which we can see that acted foolish, he went to a very, very far country. He went to a far province to get further away from his father. incluso se puede deducir que a lo mejor estaba fuera, bueno, de partida estaba fuera de Judea, porque los judíos no aceptaban la cosa de los cerdos y ninguna de esas cosas, entonces estaba fuera de la ciudad de Judea. And so we can also see that he had gone far to sort of say that he was even further than Judea, because, well, where he found himself in the end, amongst the swine, which is like the pigs or the wild boars, usually Jewish people don't have anything to do with that. O sea, se fue fuera de la ciudad, fuera de las costumbres que había sido criado él, fuera de lo que había sido criado en el pueblo judío, como era la enseñanza que se le había dado a su padre. And so we see that he went far, even far from his own customs, from his own people, from his own traditions as a Jew that he had been brought up with. Él se fue lejos a derrochar toda la parte que le habían dado, su herencia, en fiestas borracheras, en lascivia, en convivir con prostitutas, bueno, en derrochar la vida como. And so the Bible shows us that he went and just spent his life works on, getting drunk and with women and all these things, just doing all wrong things. Hasta quedar en una pobreza tan grande que llegó a pasar hambre y tuvo que humillarse. Until he came to be very, very poor, and out of being so poor that he didn't have anything to eat, that he became, he started starving. Vino donde llegó a llegarse, donde fue a derrochar su dinero, dice que llegó a una pobreza muy grande y bueno, empezó a faltar empleo y lo único que pudo obtener un empleo era justamente lo más humillante para un judío, que era apacentar cerdos. And so we see here that when he basically, you could say, hit rock bottom, where he had spent all his life savings and then tried to get a job, for his further humiliation as a Jew, he was put to work together with pigs, where he had to feed the pigs, and this was his job. Sabemos que para un judío era algo repugnante acercarse, tener contacto con los cerdos y menos comer todavía. And this was, for a Jewish person, something that is very vile, or something that is very wrong for them to actually do, because for them they can't eat those types of animals, but at the same time it's something that's unclean for them, and he was amongst that. Había llegado un degradamiento tan grande de su vida que a él ya no le importaba, sino incluso comer los desperdicios de los cerdos, o sea, la algarroba que era con lo que le alimentaban a los cerdos. And so this prodigal son, we see that he went to such a degradation where he ended up not just being amongst the pigs where he had to feed them, but he was actually also feeding off the scraps
that were actually there. Este hijo menor es tratado como un extranjero, ¿no? A nadie le importaba si él pasaba hambre, frío, sentía soledad, ahí no tenía, él lo tenían como un trabajador y nada más, y a nadie le importaba lo que estaba pasando. And this younger son, we see that he was treated like a stranger. Nobody cared whether he was going through hunger, whether he didn't have any money, if he didn't have a roof over his head, or what he was suffering. No one cared about that. Entonces ahí es cuando empieza verdaderamente a acordarse a recordarse cómo fue su niñez, cómo fue su vida junto a su padre. And this is where we see that he starts to then think back to his childhood, how his life was and how it was with his father when he lived in his father's house. Cuando trabajaba junto a su hermano mayor When he would y a su work padre, close to his older brother and with his father. y ahí nunca pasó hambre porque hasta los jornaleros tenían abundancia de pan. And there he never lacked any food because even those other workers that they had and people who they would give jobs to, even they had to spare bread. Y sin embargo, en ese momento él se encontraba solo, pasando hambre, sin compañía y sin necesidad de pasar, pero él sabía que lo que había hecho que era malo. And so he found himself in a bad state where he said he knew he wouldn't have had to have gone through that. But the thing is that he found himself there because of the bad he had done. And so he knew he had done something wrong. Ahí es cuando lo bueno que él toma la decisión de volver a casa. So the good thing here is that he makes the decision to return to his father's house. Él sabe que la situación va a ser diferente porque ha actuado en forma egoísta, en forma imprudente con su padre y su familia. But now he himself believes that things will be very different now because he's acted very selfishly, pridefully, and all these things against his father and against his house. Él sabe que su padre quedó triste, preocupado. He knows that his father was left worried and sad Muy preocupado por él. about him. Y él pensaba que también que lo estaban esperando. O sea, no pensaba que lo estaban esperando, pero pensaba que su padre nunca lo iba a rechazar. And he would think, well, his father would possibly not reject him. Él conocía muy bien a su padre, cómo lo había educado. But he knew his father, how his father had educated him. Ahora, para los cristianos, volver a la casa del padre, Now, for Christians, to return to the house of the father, a este padre con P mayúscula, o sea, es Dios. this father that I'm speaking of, which is with the capital F, you could say, for father, which is our God. Cuando un cristiano está fuera de los caminos When a Christian is outside of the path, y vuelve a la casa de su padre, they o sea, return to the house of the father. eso es restaurar su vida, o sea, alejarse del pecado, arrepentirse de esa vida pecaminosa que está llevando, esa vida errónea. This is a restoration for that life, to come out of a sinful life, come out of the error of their ways, and to be restored. Arrepentirse y pedir perdón. To repent and ask forgiveness. Eso es lo que llamamos nosotros reconciliación This is what con we Dios. call reconciliation. Cuando uno que ha conocido la palabra y ha estado alejado por tiempo, pero por años algunos, When pero someone, llega un tiempo que se empieza lo mismo que él a recordarse sus cosas, que no era tan malo estar en los caminos del Señor. when someone has known the word and has walked in the path and has separated from that path and has gone through all the things that someone goes through without God, then they begin to think back to how things were when they were in Christ. Muchas veces se ha vivido fuera, los jóvenes sobre todo, Many times we've seen them outside, most of them being youth. como hemos dicho otras veces, quieren vivir su vida porque dicen, bueno, si ustedes vivieron su vida, déjenme vivir la vida a mí también como yo quiero vivirla. we see that a lot of them sometimes say, well, when you were younger, you lived your life, so let me live my life for a bit now.
Y después llegan todos aporreados, machucados y llegan a los caminos del Señor nuevamente. And then we see that they, some of them end up coming back, but they're all beaten and battered through the world. El Padre o Dios Padre en el lenguaje de la fe, el Padre o Dios Padre en el lenguaje de la fe, So the Father, or our God the Father, in the language of the faith, primero en el lenguaje de la fe nosotros reconocemos primero que es Dios, es el origen de todas las cosas. firstly, in the language of the faith, we know Him as God, the origin of all things. Y también lo reconocemos como la autoridad máxima que hay en el mundo. And we also recognize Him as our maximum authority in all the world and in our life. Pero no solo reconocemos como eso, pero también reconocemos que tenemos un Padre celestial, un Padre que es tan bondadoso y tan lleno de amor, But we don't only just recognize Him as that, we also acknowledge Him as our Heavenly Father, who's up in the heavens, who is very loving and giving. pero no solo su bondad, sino que también da un gran amor para con sus hijos, o sea, sus hijos son los que han reconocido anteriormente a Jesucristo como el único y suficiente Salvador de su vida. And He gives such a great love to His children, to those who have recognized God's Son, Jesus Christ, as their Lord and Savior. O sea, nosotros reconocemos que Dios es autoridad, pero también es amor, un amor grande. We recognize God, who is authority, but also a great, great love. Ahora, el hijo pródigo, volviendo al tema el hijo pródigo al decir, volveré a la casa de mi padre, Now, when we see the prodigal son, when he comes to and he says, I will return to my father's house, estaba diciendo que él aceptaba que había cometido errores, he's que había accepting pecado, that he had sinned, that he had committed errors, que iría a pedir perdón, como dice en su palabra, porque lo está diciendo ahí, pedirá perdón, y estaba pensando que recibir una amonestación de su padre y un reproche, porque era lo que le correspondía. and he would go and ask for forgiveness for the reproach and for the way that he left his house. Una amonestación, una reprimenda, esperaba un poquito más duro cuando llegara a su casa. And he was actually even thinking and awaiting that when he returns, that he would be he would receive an amonestation, he would receive a reprimand, that something a lot stronger, something that was, not so pleasant, but he was willing to accept it. Aunque conocía bastante bien a su padre y que era un padre lleno de amor y de misericordia, Even though he knew his father well and that his father was full of mercy, pero él nunca pensó que lo iban a antes que hablara él, porque eso es lo que pasó, antes que él pudiera hablar, ya el padre se le arrojó. and this was something that we see that he never thought that these events of what then did actually occur would occur even before he spoke a word, because we see that the scripture shows us that when he returned, as soon as his father saw him come, before any words were said, his father had gone and hugged him. Se le arrojó y dice que lo abrazó y lo besó. And it says that he hugged him and he kissed him. Luego fue cuando el hijo le dice, Padre, he pecado contra ti, he pecado contra Dios y contra ti. Then after we see that the son says to him, Father, I've sinned against you and against heaven and against you. O sea, le dice que he pecado contra el cielo, que era lo mismo que decir que he pecado contra Dios y Sí. contra ti, y contra tu autoridad. So when he says, I've sinned against heaven and against you, it's like saying, I've sinned against God, against your authority. Tanta bondad del Padre desconcierta un poco al Hijo. But such a wonderful caring of his father that we see that he comforts his son. No esperaba tanta bondad de su Padre por lo grande que había ofendido a él. And yet we see that he wasn't expecting such a great loving from his father, even though he had done all that he had done. Y ahí cuando dice, ya no merezco
llamarme tu hijo, le dice al padre. And we see Yo there no that merezco llamarme tu hijo. then he said to his father, he says, I no longer deserve to be called your son. En esta, Jesús está usando esta hermosa parábola, And we see that este relato, esta hermosa parábola, when Jesus is giving this famous parable, para enseñarnos la actitud y el amor de Dios Padre. to show us the attitude and the loving kindness of God the Father. El amor de Dios Padre, el Dios Santo, el Dios Creador de los cielos y la tierra. The love of God the Father, of the Holy God who's created the heaven and the earth. Porque Él es el creador de todas las cosas, dice la palabra de Dios. Because the Word shows us that He's the creator of all things. Este Dios que nos busca cuando estamos fuera de los caminos. This God who seeks us even when we are out of the path. Porque Él, igual que el Padre estaba esperando, igual que el Padre terrenal, también Dios Padre siempre está esperando que volvamos a sus caminos. Because just like there's a human Father who's waiting for us, our Heavenly Father even more awaits us. Él busca, cuida, amorosamente espera la llegada del arrepentimiento del pecador. And so we see that He seeks and waits for the repentance and the return of the sinner. Y se alegra mucho, dice, hay fiesta en los cielos, dice, cuando un pecador se arrepiente y vuelve al camino. And we see that God rejoices Señor. much because the scripture also says that there is rejoicing in heaven for one sinner that has repented, Y cuando vuelve a los caminos del Señor. and when someone has returned to the feet of Christ. Ahora todos sabemos que todos hemos sido pecadores como el hijo pródigo. Now we all know that we've all been sinners like the prodigal son. El hijo pródigo es un pecador más, o sea, uno de los, lo pone como ejemplo en esta parábola nuestro Señor Jesucristo, pero es un ejemplo de un pecador reconciliado, un pecador que vuelve o que nunca conoció a Dios o ya conocía a Dios, no se sabe. And so we see that the prodigal son was someone that can match the two categories of someone who's known the Father, you know, but also somebody who's not known the Father before, because in life we have people who have known God and gone astray from Him and then returned, but then we also have people who have never known Him, have repented and come to the Lord. Por eso a veces también es tan difícil comprender el amor del Padre, porque con todo lo que hemos ofendido a nuestro Dios, con todas las ofensas, con todos los errores, y que Dios esté esperando siempre. A veces los seres humanos, yo somos mucho más fuertes, no perdonamos, pero Dios siempre está dispuesto a perdonar. And we see here that His love is so hard to comprehend and understand, because we see that we ourselves as human beings sometimes can be very hard-hearted as to not forgive, but we see that God is always seeking for forgiveness. Por eso como seres humanos a veces nos cuesta entender tan grande amor que tiene Dios That's why as por cada human uno de beings, nosotros, it's hard for us to understand the great love that there is in God. que a pesar de tantas veces que muchos escuchamos la palabra, o sea, tenemos llamados de afuera de la palabra, ¿no es cierto? Y nunca nos acercamos, siempre rechazando la palabra. Sobre todo en estos tiempos que cada vez más la gente que no escucha cuando le están diciendo de arrepentimiento o que vengan a los caminos de Jesucristo. And this is something that we see, it wasn't just something that happened in ourselves, you know, when somebody told us the word when we were lost, and how many times we rejected the word, you know, of salvation. But we also see it when we tell it to other people, how many people they reject the word of salvation. Pero siempre Dios está dispuesto a aceptarnos de regreso, But a aceptar
con todos los errores que vengamos, siempre Él está dispuesto a aceptar With all of our al que regrese. errors and with all of our things that we've done, God is always there to receive us. Por eso dice que toda alma que aunque esté muy degradada por el pecado, es considerada preciosa ante la vista de Dios. This is why a soul, brethren, even though it has been very degraded by sin, still a soul is precious for God. Por eso dice, Dios ama al pecador, pero aborrece el pecado. This is why there is a saying that says that God loves the sinner, but he hates the sin. Por eso, cada día que pasa, encontramos más personas, como decíamos antes, que rechazan, o sea, que dicen, no me interesa la religión, no me hablen de religión. We see so many people each day that they say, don't speak to me of religion, I don't like religion, I'm not into religion. Por eso yo estoy en contra de eso, los que dicen que va a haber un gran avivamiento cuando venga el Señor, porque eso iría contra la palabra de Él. And this is why I'm sort of against those who believe that there's going to be a great revival before the Lord comes back, because it goes against what Scripture actually says. Pero cuando venga el Hijo del Hombre, ¿hallará fe en la tierra? Where he says, there's a question that says, but when the Son of Man comes, will he find faith on the earth? Eso lo podemos ubicar si quieren en Lucas 18:8. And we can find that in Luke 18:8. Lo dijo el mismo Señor Jesucristo. The Lord Jesus himself said this. Avivamientos pueden haber momentáneos, pero haber un avivamiento cuando vengas, porque uno está viendo que cada vez hay menos fe, la fe se ha ido alejando cada vez más de las personas. And we can see that, if we're speaking of a revival, that there be like a constant revival as a massive church, or of a lot of people in the time when Jesus comes. We see the actual opposite happen, where people's faith has actually diminished. Por eso el avivamiento que dicen muchos, dicen el avivamiento de Joel, pero Pedro lo dejó bien claro en la palabra. Esto está ocurriendo, esto es lo que está ocurriendo ahora en Pentecostés, o sea, eso ocurrió en Pentecostés. And so there are people that say, oh yes, but there's the revival of the prophet Joel, but that prophet Joel revival was something that was clarified by the apostle Peter, which actually happened at the day of Pentecost. Pero lo bueno es que siempre Dios se va a guardar un remanente fiel. But the good thing is that God will always keep to himself a faithful remnant. Cuando Elías pensó que había quedado solo, When Elijah, for example, the prophet Elijah, thought that he was the only one left, la respuesta divina fue muy clara. the divine response to him was clear. Yo me tengo guardado 7,000 que no han doblado sus rodillas ante Baal. Where God said to him, I have reserved unto myself 7,000 men who have not bowed the knee to Baal. Sí, me gustaría ver ese versículo, Primera Reyes 19, del 18 al 21. I'd like to look at that biblical Esos verse, versículos que están. 1 of Kings, chapter 19. Dice, os digo que pronto les hará justicia. No, en el 18 dice, y yo haré que queden en Israel 7,000 cuyas rodillas no se doblaron ante Baal y cuyas bocas no lo besaron. Yet I have left me 7,000 in Israel, all the knees which have not bowed unto Baal, and every mouth which hath not kissed him. Partiendo él de allí, halló a Eliseo, hijo de Safat, que araba con 12 yuntas delante de sí, y él tenía la última, y pasando Elías por delante de él, echó sobre él su manto. So he departed thence and found Elisha, the son of Shaphat, who was plowing with the 12 yoke of oxen before him, and he with the 12th. And Elijah passed by him and cast his mantle upon him. Pero la verdad que el 18 es el que más importaba, porque ese era donde dice
los 7,000. But the thing is, the verse 18 is the primary one because that's when it says about the 7,000 men that had not bowed before Baal. O sea, esperamos lo único esperamos estar firmes en los caminos para que seamos uno de esos remanentes fieles que Dios ha guardado para que seamos uno de esos remanentes fieles, que And so, permanecemos hasta el final. based on the scripture that we're seeing, we hope that we are of those faithful remnant that keep the word of God in obedience till the very end. Porque sabemos que el que permanezca hasta el fin, ese será salvo, es el que Because we know that those who remain faithful to the end will be saved. habrán tribulaciones, problemas, There will pero be problems, tribulations. muchos van a quedar en el camino, But pero los many que permanezcan hasta el fin, will esos serán stay, salvos. you know, they'll stay behind in the path or along the way. But those who make it to the end shall be saved. Jesús, igual que es el que provee la luz para que Dios encuentre a los pecadores. Jesus is the one that sheds the light. He's the light for the sinners to come Porque to. Jesús es la luz, o sea, a Él tenemos que estar mirando. Nosotros los pecadores no podemos ir directamente al Padre, sino es a través de Jesús. So we have to see Jesus. He is the light. To go to the Father, we can't go straight to the Father. We got to go through Jesus. En la parábola anterior de la moneda perdida, In the previous parable of the lost coin, se encuentra una mujer, dice que ha perdido una de las 10 dramas. we see there that a lady has lost the drachma, which is like a coin. Estas dramas eran las dotes que el padre le daba para casarse. These drachmas was things that the father would give them for when they get married. Y esto era muy apreciado por las mujeres, eso no la podían perder porque eso era algo como una falta muy grave. And this was something that was highly favored and appreciated in the eyes of those women who would receive it of their father. It was something that they could not lose. Aquí lo que dice que por ejemplo, lo que dice la historia, lo que uno nos lee antes, que las casas en esos tiempos, porque esta era una familia pobre, unos 10 dramas eran un valor muy pobre, de una dote muy pobre, de una persona, lo mínimo que ella se podía dar. And so we see that these 10 drachmas, that was something of a family that was a poor family, you know, financially poor family we see here, this example. Y las casas de las familias pobres en Israel And the houses of the poor people in Israel, eran oscuras, de 2 piezas, cuando mucho. they were a bit dark, just about 2 levels at the most. Bueno, eran piezas de tierra And on the ground it was just dirt, it wasn't any stone or anything. y algunas casi sin ventana o una luz muy pequeña que no sabía And nada some of dentro. them without a window, it was just very, very minimal light getting in. O sea, si se le perdía una moneda, So if a coin would get era muy lost, difícil encontrarla entre medio del polvo y la oscuridad. it was very difficult to find it in the midst of not just it being dark, but also the dust of the ground. Por eso dice en el versículo, dice, ¿o qué mujer tiene 10 dramas? Si pierde una drama, no enciende la lámpara y barre la casa, o sea, la barre prolijamente y busca con diligencia hasta encontrarla. And that's why when Jesus speaks about that particular parable, he says, but who is that person who, losing a drachma, doesn't, you know, sweep the house, turn on the, you know, a lamp, and search it diligently. Esa lámpara representa en el día de hoy a Jesús. So that lamp, nowadays, it represents Jesus. Ella no tenía esa lámpara en ese tiempo, pero tenían que buscar tenían esa lámpara en ese tiempo, tenían que buscar prolijamente. Nosotros hoy día tenemos la luz verdadera que es Cristo Jesús. So back then, what they were doing was looking with an actual physical lamp. Nowadays, we have the real lamp, which is Jesus. Por eso la mirada siempre tiene que estar en Dios. So this is Cristo, why our eyesight en Jesucristo. always needs to be on Jesus Christ. El Creador dice de la... Es él
el autor y creador de la fe He's the author and finisher of y the faith. consumador de la fe. Bueno, Jesús, como decíamos, se relata. En esta parábola maravillosa, el Señor Jesús Now, in this parable, the Lord Jesus nos da una ilustración acerca del materialismo, de la debilidad, y por último del perdón y la redención, o sea, cuando la persona es redimida. So we see that in the parable of the prodigal son, Jesus gives a teaching about materialism and also about forgiveness and about reconciliation. Amén. Bueno, como vimos, el Señor nos está dando varias enseñanzas en esto. En este momento, sobre todo, el materialismo ha llegado a un extremo muy grande. La gente le interesa solamente lo material. And as we see, the world we are living in, people care more about the material things than what they do of God. Este hijo pródigo This prodigal son, también le interesaba lo material, más que ahí no se ve que nada está pensando lo espiritual, ninguna cosa, sino lo material, we see gastar todo lo that que he él puede. also cared or put his cares in the material things. He didn't care anything about his father's house or a good order of things. He basically went with all the spending and all the material things. Así que en esta enseñanza, yo, repasando un poquito los versículos estos del 11 al 24, So in this teaching, when we looked at Luke 15 from 11 to 24, encontramos el hijo pródigo. Primero me gustaría saber, ¿qué es lo que es pródigo? Si todos entendemos lo que es pródigo. firstly, I'll see if we all understand what the word prodigal means. En el lenguaje español, In the Spanish language, pródigo es una persona derrochadora, despilfarradora, o sea, despilfarra pero también tiene otros significados. Primero que nada es desarrollador y despilfarrador. Despilfarra, no sé si lo entienden. so prodigal basically means someone who pretty much just O sea, extravagante. extravagant. You know, he just goes on a spending spree, doesn't care about anything, doesn't plan anything properly. O sea, wasteful, o sea, It's a wasteful que- person, you know, just wastes resources, Claro. doesn't think about it. derrochador. Pero también tiene otro significado, But que there's es also another significance. que una persona dadivosa, desprendida, Is a person who is Generosa. giving, generous, liberal, o sea, liberal. es tan generosa al extremo que a veces se queda sin nada por... But it's like it's Por gone to the por repartir las extreme. cosas. For example, you go to the extreme of being very generous and liberal. The person will give away basically everything, that they'll remain with nothing. Y también es criticada porque el excesivo eso deja sin nada, a veces a la familia sin nada, ellos reparten nomás. But that is something that's criticized many times because, say for example, there's sometimes persons who have their own family, they give everything, and then they don't even have anything left for their own family. O sea, esta persona derrocha como el verdadero hijo pródigo, o sea, lo que está enseñando Jesús es al revés, o sea, diciendo que esta persona es una persona que derrocha, despilfarra, o sea, en cosas, en bienes inútiles, en lo que hizo, en malgastar la plata, malgastador de plata. But in this case, we see that the prodigal son was kind of the opposite. He would go on a spending spree, but spend it on pointless things that was just wasteful. O sea, despilfarra su patrimonio, sin ningún justificativo, sin ninguna recompensa. O sea, como no le costó mucho, llega y la tira, ¿no? And so we see that he spent his inheritance on wasteful things because it didn't cost him much. Y no le importa cumplir con sus obligaciones que tiene materiales, obligaciones con la familia, lo derrochan, o sea, And so we see that he didn't despreciador. really put any interest in fulfilling his duties with his family or his role in himself. No, he just went on a spending spree. Nosotros le decimos maní roto.
o manirroto, o sea que las manos se les esparrama todas las manos, se les hace rápido. Toman dinero y se les esparrama. Like a broken money, you could sort of say, somebody who just throws away their money on nothing. Bueno, eso era más o menos lo que se significaba para entender lo que es pródigo. Por algo se le dice pródigo en esta enseñanza. Pero yo encontré, hay algunos puntos también que me gustaría, de los versículos 12 al 16, los primeros 12 versículos. Well, that O was sea, an explanation as to what prodigal means, but now I want to focus on verses 12 onwards. ahí encontramos 7 puntos que tuvo que pasar este pecador, este hijo pródigo, para poder entrar en razón. We find 7 things that this prodigal son had to go through so that he could enter into reason. Y estos puntos serían And these points would be la obstinación, porque fue obstinado, por más que el padre por seguro que le aconsejó que le iba a ir mal o que no, pero él, obstinación. El segundo punto sería one of them would be obstination. Even though he was told by his father, he would have been advised and counseled, but yet he was obstinate to not listen. eso lo encontramos en el versículo 12, pero lo voy a leer rápidamente And porque we can see it in verse 12. dice, y el menor de ellos dijo a su padre, dame la parte de los bienes que me corresponde, y le repartió los bienes. O sea, dame, o sea, que insistió en que le diera su parte. So in this verse 12, we see that he insisted that he wanted his portion. Yo pienso que en esto que un poco que vio al padre todavía un poquito fuerte, un poco, este señor no se va a morir nunca, o sea, todavía le queda mucha larga vida todavía. And I think that he ¿Cuándo me va a llegar el dinero? he might have, gotten in that mindset saying, well, I think I don't know when my old man's going to pass away because, I see that he's a strong man, he's still got years, to work, so I don't know when I'm going to get my inheritance. Porque eso no es raro en estos tiempos cuando uno ve tantas noticias y pasa muy a menudo, que ya se cansan y pero llegan hasta matar al padre con tal de obtener el dinero. And we see so many things happen in the world today where so many people get so worked up about their inheritance that they go as far as even killing their own father to try and get their inheritance early. Ahora en el versículo 13 And in verse 13, dice, no muchos días después, juntándolo todo el hijo menor, se fue lejos a una provincia apartada y allí desperdició su bien viviendo perdidamente. Aquí encontramos tres puntos. here in this verse we find 3 points. Egoísmo, separación y sensualidad. Egoísmo porque él no le importó obtener su dinero nomás, la cosa, una separación. Separación, se fue lejos, dice, de su padre, de su familia. So we see that he was selfish because he just was thinking of himself. He went far, so there was a separation as well because he went far from the country of where he was. Y el tercer punto que encuentro ahí es sensualidad, o sea, estaba pensando en las cosas sensuales, las cosas de jóvenes, de personas de jóvenes. And so the third point there is the riotous living. So he was living a sensual life there. He didn't care about anything else except spending it on himself. En el versículo 14 And in verse 14, dice, y cuando todo lo hubo malgastado, vino una gran hambre en aquella provincia y comenzó a faltarle. and so we see that then after he had spent everything, there was a great famine that rose up in the land and he began to be in want. O sea, le llegó la destrucción espiritual, porque ya perdió todo lo que todo lo que podía dar, todavía arrepentirse de sus cosas, ya empezó una destrucción total espiritual. So we see here also, we can see that there's a spiritual destruction here that happened because he had lost everything, but yet he at this point had not come to repentance. En el versículo 15 encontramos que hubo humillación de sí mismo, Now in verse 15 is when we see that he started humbling himself, cuando tuvo que ir a apacentar cerdos de una hacienda. when he had to be humbled whilst he was serving the swine or the pigs. Y el 16 ya estaba pasando hambre, ya quería comer
lo que le alimentaban a los cerdos, cualquier cosa le interesaba para saciar su hambre. And then in verse 16, we see that he would then go as far as to even try and feed himself of the same food that the pigs were being fed with. Tuvo que pasar por estos 7 pasos este pecador para poder entrar en un razonamiento, como decíamos, y para darse cuenta las consecuencias de haber pecado, de haber no escuchado los sabios consejos del Padre. And so we see here that he had to go through that hunger before also he had to then come to realization. These 7 things he went through before he realized what he had done, that he had to return to his father's house. También ahí llegó hasta lo más bajo, ¿no es cierto? Hasta el tope de lo And we más see bajo that que he podía went to llegar the él. most base of what he could go to. Ya en el versículo del 17 para adelante, And when we look at verse 17 onwards, ya empieza a reconocer y empieza a pensar, hay un reconocimiento ya de we él, see that he starts to recognize reconociendo lo mal que había actuado y the lo... bad that he had done. En el 18 ya toma una resolución. And in verse 18, we see that he makes a resolution here. Dice, me levantaré e iré a mi padre. He says, I will rise and go to my father's house. En el 19 hay un arrepentimiento, en el versículo 19. 19, we see that there's a repentance. Él ya no se considera hijo de su padre. Ella dice, le diré que ya no soy digno de llamarme tu hijo. And we see here that he doesn't even consider himself the son anymore. En el versículo 20 dice que hay un regreso y reconciliación. Y ya es cuando empieza a regresar y ya toma una decisión de regresar y hay un reconocimiento de lo que había hecho. And then when we see verse 20, we see that there is a reconciliation here, O sea, and how we can see him returning es cuando se encuentra con su padre ya. when he finds himself again with his father. En el versículo 21 In verse 21, ya es cuando él confiesa, he pecado contra ti, Padre, y contra el Dios del cielo. is when he O contra confesses his sin. He says, cielo. I've sinned against you, I've sinned against heaven. En el 22, su padre no lo reprocha, no le dice nada, esto lo único que quiere, está feliz de haber encontrado a su hijo de vuelta. In verse 22, we see that his father does not reproach him, but is more glad that he has found his son once again. Y en estos versículos es cuando le pone ropas nuevas y un anillo. And in this verse is where we see that they put on him new clothing and a ring. Y en los versículos 23 y 24 And verse 23 and 24, es cuando ya hay un regocijo total de los padres, está la fiesta, está todo el padre llamando a los sirvientes diciéndole que ya ha muerto mi hijo y todo, y lo único que le interesa al padre es que su hijo esté bien y está feliz de tenerlo de vuelta. there we see that then there is rejoicing because the father has seen that his son has come back home and is in his right mind now. Dice, porque mi hijo era muerto. Because he y ahora says, my son was dead. vive. No es que estuviera muerto, pero espiritualmente estaba muerto. But it's not that he was physically dead, but he was spiritually dead. O sea, estos 8 pasos también son muy importantes al leer bien la parábola que indican que para poder alcanzar el perdón, él tuvo que tomar una decisión, una resolución y decir, volveré a mi padre. O sea, tomó una resolución y eso fue muy importante, que él reconociera primero que estaba pecando. And so we see here that he had to make a decision in order to take these steps to come back, where he had to recognize that he had been sinning and that he had to stop that to return to the Father. Porque todo pecador, si quiere acercarse nuevamente a Dios, tiene que reconocer y tiene que tomar una resolución, o sea, decidirse a que ha pecado y a obtener o sea, arrepentirse. Because every sinner, brethren, who has sinned, in order to get right with God, has to recognize that they have been in sin, that they've been in the wrong, to repent and to make the decision not to continue in sin.
a reconciliarse y lo último es una confesión de pecado, o sea, reconciliarse to y reconcile confesar con su boca que and realmente ha confess pecado, with their mouth that they had sinned. a confesarlo públicamente, porque es bueno confesarlo delante de Dios, pero It's lo good to- importante es que también lo hagan públicamente. Confess it before God, but also important to confess it publicly. Nosotros hacemos una profesión de fe que decimos We do delante de what we todos, call a porque profession of faith before eso es cuando recién el pecador llega al all, camino which del is Señor. when somebody who is a person who has not known the Lord, they first come to the Lord, a sinner who does a sinner's prayer. Y esa confesión tiene que ser directamente delante de todos, o sea, And delante de todos, that prayer is done más de una persona por lo menos. in public. Así que eso es lo más o menos, pero yo tenía Romanos 5, 1 al 5, pero no sé si lo vamos a alcanzar porque lo vamos a dejar es muy largo, ¿no es cierto? Para después, porque ya se nos vino la hora. Lo vamos a dejar para después porque hay una enseñanza muy bonita, pero yo les prometo a lo mejor a la próxima después si puedo continuar con la misma parábola porque falta toda la segunda parte que es muy importante. I'll leave it there, and I'll touch on the second part of this parable when God willing have the next opportunity as well to share it. Porque es muy importante saber lo que significa, por qué le puso el anillo, Because it's very important as well to understand por why qué le puso esas ropas nuevas, the por qué ring le was puso placed on sandalias. him, why was the clothes put on him, all these things. Eso es muy importante espiritualmente. And spiritually, that's very important for us to understand.